My correct people, I don come again o with another correct gist for una. This one no be small thing. Hey wo, as we think say the thing dey finish, na so the thing dey reinforce. We think say Abike don stop o, na lie o. Hey, Abike say na Ooni of Ife na him promise am marriage. That marriage, say Kabiyesi must to marry am o. Say because if he no marry her this time around, Abike no dey fear anybody. E no dey even fear Kabiyesi o again o. No be say e dey even fear am before. My people, as I see this gist, now I say no, make I torchlight am o. No be only me go hear am, make una sef come hear wetin I dey hear for here. Say Abike Jagajaga, Abike Jagadan, wetin she don talk o, wetin she don do concerning this marriage when she dey force herself say she wan be the queen, Olori of Ife. You know say, my people, one man come out last time, e come ring bell concerning that time when be say Soji, SOJ, una remember when SOJ come expose Abike concerning Ooni of Ife, concerning Queen Naomi, concerning the palace? SOJ come expose wetin Abike tell am, the two, the things wey he with Abike do together. SOJ, you know say right now SOJ dey for prison. SOJ expose everything because SOJ come vow say before he go go prison, say he go expose Abike. And true true, he do am o. True true, SOJ do am. SOJ from head to toe, if all of them, everything concerning Kabiyesi, everything plan when Abike get for Kabiyesi, Abike, Soji come expose am that day. The thing sef, the thing make me shock. I open my mouth, my mouth no gree close. I say, God, hey, I say, God, wetin be this one? Na so life dey be? Na wetin I dey ask God that day as I dey hear am. My people, 2 days sef I no do video. I come dey monitor Soji, Soji, and I no do am o. If Soji just come like this, I go enter. If Soji just come like this, I go. How many minutes Soji dey stay there? Sometimes una know Soji na, e dey spend 4 hours. Sometimes Soji go dey play, Soji go dey sleep because e go night work, e go dey sleep. Sorry guys, I tire. Soji go night work. Sometimes Soji go dey play Abike. Soji go dey play the gist wey with am gist, the whole plan when Abike get. Even as Abike take talk about Queen Naomi, Soji talk everything. He purposely do am o, because he no know say he dey go prison. So anything when e dey in hand that period, because he say he dey follow Abike well well. He even talk say he do Abike sef o. Many people don forget. He say he do Abike. Yes, he say he do am for hotel. But I believe say many people, they don forget this gist. Me, I no dey forget o. Anytime when anything concerning Abike come like this, na so I dey look Abike mouth o. Anytime Abike dey line like this, dey do videos, na so I dey look him mouth, dey look am say, ha! See Abike wey be like this. Sometimes, these people, they really go far o, my people. They go far. If you see the kind love when I be love Abike before, my people, Abike was the first person when I subscribe to, when I dey follow. Ha! No, I can't revise. Because e get some things when you go hear, you go revise. My people, they say Abike don come again. No, you know say Abike go Lagos. E go, e can't come back. E can't go again. You understand? I see am when they share things. E first dey o, e first dey UK. After e come go Lagos. From Lagos now, Abike come, they say Abike now, e say because of say, I think maybe Mummy Esabod na use am laugh am. I no know laugh am o. Say after everything wey dem do now, whether e marry Kabiyesi, whether Kabiyesi no abandon am. So that thing now come make Abike charge again say, ah, if you no marry Kabiyesi, na wetin you dey find? E be like say na Mummy Esther, but I no fit remember again. Na Abike take go meet Kabiyesi o. E go meet Kabiyesi, tell Kabiyesi say Kabiyesi no marry am, say na do or die. You say all the whole secret of Kabiyesi, say e go expose Kabiyesi. Na wetin Abike talk. Na Kabiyesi say, because e be like say e get heavy secret when Abike, because Kabiyesi don dey beg am ever since make e give am time, because we don first hear say Abike don marry Kabiyesi. Na after all the whole wahala, na this person blow am. Wetin be im name? SOJ, na him blow Abike secret. Kabiyesi come ja. But now, Abike hold Kabiyesi, eh? E say e go release everything. Abike talk small, cause e play am one day, little one concerning Kabiyesi gist. E play am. Na im make am, if una see Abike, una go know say Abike and Kabiyesi, this time around, Abike no gree o. Abike don start again. My correct people, Abike bin don stop. But anytime when dem laugh Abike say, upon know when you take follow Ooni of Ife, na wetin you bring come. Dem use you, dem don throway you. Abike go come remember. E go come for remember o, say, ah, e no go gree again. The promise when Kabiyesi promise am say make e wait first, say make e give am time, say dem go marry. Abike no dey gree o, e no dey gree remember all those things again. Abike no dey gree follow all those things. Abike go come out, come dey deal with anybody when e talk put. Abike go come deal with the person. Na wetin Abike come dey do, na im be that one, my people. So as I hear this gist, I say no be only my ear go hear am o. Say Abike, Abike don scatter everywhere, my correct people. After Abike scatter am finish, at the end of the day, Abike still ready. E say e want to marry Kabiyesi. You understand? Abike still ready o, e wan marry Kabiyesi, my people. Na wetin we see na be that one. Kabiyesi wan marry, e wan marry Kabiyesi, my people. Ew, dem say dem wan marry o. No be small marry o, dem wan marry. Na wa for life o. This one no be small thing. No be small marriage dem wan marry o. Make we dey do am dey go. Una go dey hear different gist every day dey come. As this kind marry wey dem wan marry so, make we see how the marry wan take dey. Una dey hear me? Make we see how dem wan take do the marriage. Abike don set o, say e wan marry Kabiyesi, my people. The thing sef dey make me dey laugh. After everything wey Abike don do, na Abike na im go tell people concerning Queen Naomi o. Abike na im go carry Queen Naomi this thing, gist come out. Shebi una dey hear me so? Abike na im carry Queen Naomi gist, na im carry am come out. Abike na im talk am. He say Kabiyesi tell am say Queen Naomi kpekus get odour. Abike na im go talk am. Nothing wey this Abike never talk. E come record Kabiyesi, e come keep am. But who know? Una know say Kabiyesi dey talk well well now. Who know? Na only God know. I believe say Kabiyesi tell am. Cause Kabiyesi too dey talk according to wetin we dey hear. Dem say Kabiyesi dey talk o. Dem say Kabiyesi dey with this woman now, e go spoil the other one. If Kabiyesi dey with the other woman, e go spoil the other one. Dem say na so Kabiyesi be right now, my people. Na wow. Abike don expose Kabiyesi every secret, set to marry. Abike say if e no marry, all the chief wey e dey Ile-Ife, dem don tell Abike say make e come.